Sumpah gue capek banget. Gue capek banget motoin orang. Gue mah dari ampe bisa, gue kalau bisa tiduran, tiduran gue. Gue kalau bisa tiarap kayak tentara, gue tiarap. Biar orang yang gue fotoin tuh bangga gitu, gue motonya bagus. Orang ngapain gak ada pikirannya ke situ. Ini gue abis lebaran gue pengen posting foto cerita di IG gitu ya, gue minta sampai 3 orang gue minta. Kagak ada yang bener, kagak ada yang cakep. Kata dia udah apa udah, udah itu cakep udah. Dari mana udahnya, muka gue setengah, badan gue setengah, gue minta backlight, bukan nih kasih tahu backlight di foto, abis itu di komen dah nggak bagus di sini, baru ngomong lu. Gue kesel banget, orang ngapa sih kalau motoin orang kagak pada cakep-cakep, belajar apa ngehargain orang. Kesel banget gue lebaran-lebaran juga. Dari hati nih gue ngomongin nih.